Suksema antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Om Swastiastu. Inggih, wastan titiang Ni Kadék Parwati, saking perwakilan kelas 12 MIA 1. Ring rahina mangkin titiang pacang nglanturang nyurat aksara Bali ring pacentokan lomba SMA Negeri 1 Kubu.